Aneuk tanyoe ka teungeut, inong tanyoe ka teungeut, tanyoe droe-droe tanyoe binéh teumpat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah. Menyatu air pahit itu dengan tanah Nabi Adam, yang di kemudian harinya air pahit itu, ibu bapak, jeuet keu ék geulinyueng bak tanyoe, tai telinga. Makanya tai telinga itu pahit. Kalau ndak percaya, pulang sini nanti coba korek sikit, coba lah dirasa-rasa. Itu punya kita, dak punya orang lain. Nah, kan jauh kata-kata. Oh, pit ék geulinyueng. Oh, teungku kali teungku rasa, teungku meunyoe gohlom. Bèk neutudoh lé gohlom. Aneh. Ya. Kemudian baru dituangkan air yang paling mulia ketika itu. Air apa? Air asin. Diaduknya pula air asin dalam tanah Nabi Adam, yang sekarang air asin itu menjadi air mata untuk kita. Makanya, barang siapa yang meneteskan air asin karena takut kepada dosa, karena takut kepada Allah, maka Allah akan membersihkan dosanya sebagaimana gugurnya daun kayu pada pohon yang sudah mati. Makanya ibu-ibu dan bandum, kakak-kakak, ya. Kakak-kakak, cobalah berusaha sedikit demi sedikit untuk kita bisa menangis ketika mengingat dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan. Jangan pernah lupa kita kepada dosa besar yang pernah tanyoe peubuet. Sigoe-goe woe teungoh malam, bah nyoe woe dari inoe teuk poh 11 tawoe. Teungeut tanyoe siat poh 2 tabeudôh, bah. Bangun kita jam 2 malam, ketika istri kita masih cot boh idong u langèt. Atau tanyoe kakak, ketika suami kita masih terlelap di tempat tidur, kita bangun, mengambil wuzu, ambil wudu, kemudian duduk di musalla atau dong bak musalla, seumayang tanyoe. Boleh qada, boleh seumayang sunnah, tapi nyang leubeh gèt taqada seumayang. Selesai kita mengqada salat, taduek siat, coba kita tanung, kita renungi dosa-dosa siang tadi yang pernah kita lakukan. Betapa banyak nama baik orang lain hancur dengan sebab lidah kita. Betapa banyak hancur harta orang lain dengan sebab ulah tangan kita. Padit ramé keuluwarga gob jayé ngon sebab buet tanyoe, bah. Betapa banyak suami orang lain meninggalkan anak dan istrinya dengan sebab ulah kita, kakak. Keunoe ramé lagèe nyoe. Dosa yang tidak pernah kita sangka-sangka, ternyata itu nanti akan dibuka oleh Allah ketika sampai di pengadilan Allah. Maka ureueng nyang, nyoe lakèe meu'ah, kak, nyoe ureueng nyang selingkuh-selingkuh. Ha, bandum, ha, Malaysia, ha. Nyang inong peureuloh keuluwarga blah agam, nyang agam peureuloh keuluwarga blah inong. Nanti dua-dua kalian nanti ingat idéh nyan. Maka inyoe abang-abang lôn, meunyoe na nyang kira-kira galak keu inong gob ka jipiôh. Kakak-kakak nyang kira-kira galak keu lakoe gob, berhenti kalian. Inong lôn hana gèt, Teungku. Kureueng lagak inong lôn, Teungku. Kon kureueng lagak inong tanyoe. Yoh gohlom meukawen ngon tanyoe, inong tanyoe lagak, bah. Anco inong tanyoe di meukawen ngon tanyoe. Jinoe mantong hana kamoe roh-roh inong tanyoe, ha. Di dan lagak inong tanyoe, lakoe tanyoe lagèe nyan cit, kakak. Dulu ganteng kami sebelum nikah dengan kalian. Cayée kamoe padum meukawen ngon awak nyoe. Ibulèe idong meusipeuek misé hana ka teuma-teuma keu. Tupah lagèe tupah sagoe jih untuk membahagiakan kalian. Tapi ketika kami berusaha sebaik mungkin untuk kalian bahagia, rela kalian mengkhianati kami. Alah, geulanteue. Bané. Beh, nyoe abang-abang nyang galak keu gob laén. Beuteuingat tanyoe bang aneuk dan peurumoh tanyoe di rumoh. Suatu saat, durian, walaupun kerap tasöm, baunya akan tersebar. Ingat ya, di ketika kita orang lain tahu tentang keadaan kita, maka kita diusir dari kampung halaman kita. Ketika diusir, kita tinggalkan anak dan istri kita. Tapeuplueng inong nyoe, bang. Trok lam rantô, tapeurayeuk aneuk gob. Aneuk tanyoe di gampông, bang, hana sôk kalon. Kon ak di ateueh ak, ak nyoe. Tahu kalian ak? Ngeut. Ngeut apa? Nggigi. Nggigi apa? JS ipo. Ya, ya. Sadar kita. Lôn kon salah lôn Teungku. Lôn kujak jép kupi bak keudè jih sabe peuék bulèe maté bak lôn Teungku. Maka ie watèe nyan Teungku galak lôn keu jih. Salah tanyoe agama. Watèe peuék bulèe maté, ha, ujoe pih maté tanyoe bak jih peuék dah. Keu mana nyan kan? Beuh, mak. Maté mak nyang hai peuék lé bulèe maté bak tanyoe. Nyoe hana bak dipeuék sigoe ulèe agam lagèe iték amplè alai. Oh, baneng tu. Nyoe keuh nyoe nyang jeuet keu bu. Dah lah, ya. Taingat taduek sigoe-goe, tareunungi kesalahan, dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan. Ujoe keu sigoe-goe, bang. Ujoe beuhu ié mata tanyoe sigoe-goe. Coba berusaha. Oh, hana siuroe sigoe, sibuleuen sigoe. Berusahalah. Allah ya Tuhanku, lé that desya. Ikeuampôn desya lôn meunyoe nyoe lôn peubuet, ya Allah. Meuingat. Usahakan beuhu ié mata. Hai tem teubiet teupeu, paksa biet. Paksa. Ka teubiet kong ibu tadi. Paksa beu teubiet. Jadi ingat tanyoe keu desya. Paksa. Oh, kalau tapaksa Teungku nyan iteubiet air mata palsu Teungku. Hana masalah, jeuet palsu, dang-dang na nyang original. Oke, nya. Cobalah. Tapi kalau tanyoe inoe kadang na tawajoh. Inoe na tawajoh? Na, Teungku Ham na tawajoh inoe? Suluk-suluk hana tanyoe inoe? Gohlom. Nanti suatu saat nanti ada yang suluk. Na nyang tawajoh, kadang na ibu-ibu, bapak-bapak, ada nyang tawajoh, nyang suluk keudeh u Darussalam, ada u Labuhan Haji keudeh. Suluk, belajar kita memperjalankan batin kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalaupun gohlom na nyan, umpama cukup dengan menghayati dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan, kita akan merasakan mati, bang. Tanyoe akan takut keu maté dan mempersiapkan diri untuk mati apabila kita pernah bisa belajar untuk mati. Maka, meunyoe untuk supaya tanyoe selamat, bang, matilah kamu sebelum engkau mati. Belajarlah kau mati sebelum mati itu benar-benar ada pada dirimu. Woi, noni. Sepulangnya kita dari sini, ambil selimut, ambil selimut, cok selimut. Jak panyang jih, jih. Lapék teumpat éh jih, jih. Nyang luwah tu. Tamong lam lapék teumpat éh, ha, kon tanyoe linteung. Kôb ju badan tanyoe. Peuduek jaroe lagèe nyan. Bayang dia ka maté. Nyan teungoh lagèe nyan hana soe tulông tanyoe. Watèe-watèe lagèe nyan seolah-olah tanyoe di alam barzakh, meunyoe lagèe nyoe keuadaan lôn seumayang lôn tinggai, ya Allah, bagaimana keadaanku di sana? Seuuem tuboh cit ka pasti ya. Pakihan seuuem yub lapék teumpat éh tadi. Taéh. Inan keu sigoe-goe tameurunoe maté. Meunong tanyoe nyang na bak binéh tanyoe watèe nyan. Istri kita yang berada di pinggiran kita, di tepi kita, atau di samping kita sendiri. Hana peduli keadaan tanyoe bagaimana. Maka jih meurunoe maté nyang mangat nyan keu teumpat éh lah. Sigoe-goe. Meurunoe seumayang nyang mangat di teumpat éh jih. Sabab meunyoe uroe sibuk. Cara peutamong niet lam seumayang, watèe-watèe keuneuk éh malam, ujoe beulajar. Ya kan, peutamong na kasad, na ta'rad, na ta'yin. Di dalam alif kabara, alif lam lam ha, alif kabara, yaitu takbiratul ihram, Allahu Akbar. Kon na beuna kasad, beuna ta'rad, beuna ta'yin. Allah. Nyang tameurunoe inan bupan, pajan watèe lagak tameurunoe, nyang keu watèe tanyoe teungoh teungeut, teungeut. Meunyoe teungoh bak dapu bagi Allah, hana meujan lam beulangong lé. Allahu Akbar. Hana cit tamong lom. Allah. Tapi teumpat éh ka mangat kita nyan, tameurunoe. Toh kasad, toh ta'rad, toh ta'yin. Bèk kasad, ta'rad, ta'yin. Ada peutamong. Bèk Allah, kasad, ta'rad, ta'yin, akbar. Nyan jeuet. Toh cit sengaja lôn seumayang fardu luhô. Ka jeuet nyan. Sengaja lôn seumayang. Nyan kasad. Sengaja lôn seumayang. Nyan kasad. Fardu ta'rad, luhô ta'yin. Tiga itu cukup. Menghadap kiblat nyan sunnah, meunyoe teukeudi gohlom bisa, pih mandum tapeutamong, nan dong ka jeuet. Nyan seumayang luhô. Allah, ikheun di até nyoe, sengaja lôn seumayang fardu luhô. Nyan watèe babah kheun Allah, Allah kheun di Allah. Allah. Até bri kheun, sengaja lôn seumayang fardu luhô karena Allah Taala. Abéh Taala Akbar. Kheun ngon até bèk ngon babah. Teungku pakon cit ngon babah, karena tanyoe hana bisa dari hati ke hati. Maka lôn kheun ngon babah. Allahu Akbar. Nyoe nyang na tameurunoe di teumpat éh lah. Aneuk tanyoe ka teungeut, inong tanyoe ka teungeut, tanyoe droe-droe tanyoe binéh teumpat. Allah. Allah. Bèk tameurunoe watèe tanyoe seumayang. Jangan biasakan hati kita ketika kita sembahyang payah. Pajan cit watèe-watèe teungeut. Tanyoe kita kadang ngaku dari meurunoe lagi, nyan bèk peukem. Nyan biasa inong peukem lah tu. Weh, nanti dah cukai dah kau, oi. Ha, ha. Nyang maté mak nyang dia meurunoe lé. Idan nyoe bang lagèe nyan cit, apabila ada amal istri yang belum pernah dia lakukan, nampak kita menengoknya, jangan kalian ketawain dia. Kadang na sidroe ureueng inong teuh kon na ikot majelis taklim pada guru-guru kita di kampung kita ini. Dosa yang paling banyak, kata pemateri majelis taklim, dosa yang paling banyak kita adalah dengan orang yang paling dekat dengan kita. Apabila kita seorang anak yang paling dekat, yang paling dekat anak itu dengan orang tua, maka dosa anak yang paling banyak dengan orang tuanya. Apabila kita seorang istri, maka dosa seorang istri yang paling banyak dengan suaminya. Inang, inong tanyoe sadar, istri kita sadar ketika itu, "Ya Allah, beutôi lagèe geupeugah lé teungku nyoe, benar ucapan teungku ini, ya Allah. Baroe lôn kuteunak jadi tu. Teupot bunoe ka lheueh jadi geuh tu. Nyoe malam nyoe rencana kuwoe kuteunak lom. Nyoe hana jadeh lé, ya Allah, hana jadeh lé, ya Allah. Nyoe meunyoe lôn peureulèe, kalau saya tunggu lebaran, ya Allah, setahun dua kali, kadang hana trok umu lôn lakèe amphon bak lakoe lôn." Geucok keusimpulan inong tanyoe, geulakèe amphon lam 3 minggu sigoe. Nyang 3 minggu sigoe normal lah, tapi meunyoe tiep uroe lakèe amphon hana gèt cit, nyèk-nyèk dah. Uroe lakoe keureuja pampeng desya lôn ayah ni. Enteuk seupôt dek pampeng desya lôn ayah ni. Kalau siuroe dua uroe, sehari dua hari itu masih biasa. Tapi meunyoe ka sibuleuen meunyèk-nyèk dah lagèe nyan. Han keunong teunak dah nyoe. Nyèk-nyèk dah kah tangkurak dah. Oh, ya nah. Tapi sebenarnya ini cantik lagak, tapi nyèk-nyèk dah hana gèt cit. 3 minggu sigoe lah umpamanya. Ambillah hari Jumat sekali ketika suami kita pulang dari masjid. Tanyoe istri ka teupreh di rumoh, nyoe ka niet até tanyoe, nyoe umpama bang. Kadang inong tanyoe geupeulaku lagèe nyoe, nanti kadang mungkin istri kita melakukan hal ini. Dia tunggu kita pulang dari masjid. Kadang siteungoh inong nyoe kadang kon lagèe nyoe teuma. Tapreh woe meuseujid, lakoe lôn pih hana ijak u meuseujid, kibang nyan teungku. Bak biasa tanyoe nyoe bang. Tanyoe nyang na buoe-buoe jak u meuseujid nyoe kan. Gob jiazan bak meuseujid. Tanyoe lam lampôh. Gob baca khutubah meuseujid, tanyoe na tawoe. Duek keu inan, balut keu rukok. Bui jeungeuk keu dalam dama. Na salah ikheun ngoh lé bui keu tanyoe. Ngoh aku adék mak. Ngoh kalau bahasa kamoe, nyan adék yah. Ngoh ikheun lé bui. Ngoh-ngoh lé bui, nyan keu nyan. Dah ya? Nah, coba. Umpama bang, nanti Jumat ini istri kita memulai. Meunyoe nangka nyoe tanyoe seumayang woe, seumayang Jumat, musala bak tahu lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Terus lagèe nyoe taboh musala. Meunyoe nangka nyoe tanyoe tawoe Jumat, inong tanyoe teungeut bak kamar ruang tamu inan. Teuadé lagèe budi padi. Jumat nyoe singoh hana lé lagèe nyan. Dia ingin meminta maaf kepada kita. Nyoe ingat bang, kalau tem lakèe meu'ah lé inong bèk muaya. Lagèe nyan tabuka pintoe, "Assalamualaikum." Turut lé inong deungon salam. Kana likot pintoe, "Peumeu'ah desya lôn ayah, maafkan kesalahanku, hai bapak. Pak, ampuni dosaku, Pak." Ameunyoe item boh lagèe nyoe, tanyoe agam bèk muaya. Bèk muaya sagai cok ju ilèe. Peujeuet-jeuet deh. Geunyai. Bèk enteuk peumeu'ah desya lôn ayah. Meu'ah nyoe, meu'ah aja. Kupi dah balik kamu. Bèk muaya meunyoe item lagèe nyoe, meunyoe lagèe nyoe tapeulaku maté mak ayuh hai dem ni. Cok ju ilèe. Meu'ah desya lôn ayah, maafkan kesalahanku bapak. Yalah, ka peumeu'ah cit desya lôn. Pakon laén dak kah uroe nyoe. Keumeumati kah. Bèk pike tanyoe inong tong le salah ngon tanyoe, bang. Kita suami juga punya salah kepada istri-istri kita. Bèk seolah-olah tanyoe pemimpin, seolah-olah tanyoe hana salah sapeue. Salah kita. Ya, dah ya. Meurunoe. Meurunoe tanyoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meurunoe tanyoe, tapatang-patang niet, tapatang-patang niet. Lagèe nyoe cit maté. Meurunoe-runoe tanyoe mati. Agar untuk apa? Agar rasa takut kita kepada mati. Bukan takut sebenarnya, mempersiapkan diri.